Хӕрзконд йӕ уӕнгты хӕрзаивӕвӕрдӕй, йӕ цӕсгомӕй та мӕйтӕ мӕ хуртӕ кастысты. Ахӕм зӕды хуызӕн рӕсугъд сылгоймаг уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, паддзахадон ансамбль Алан-ы солисткӕ Засеты Валентинӕ. Хъыгагӕн, ӕгӕр раджы аныгъуылд хурыскӕсӕны йӕ уды рӕсугъд хур Засеты Валяйӕн. Нӕ бафсӕсти ирон фӕндыры цагъдмӕ кафынӕй, афтӕмӕй йын афонӕй раздӕр зӕххы сау дуар байгом. Адӕймаг, зӕгъынц, цӕры, цалынмӕ йӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ. Валяйы нӕ рох кӕнынц абон йӕ бинонтӕ, йӕ хорз ӕмбӕлттӕ ӕмӕ йӕ хотӕ, Надежда Булынкина, Хъайтыхъты Клара ӕмӕ йӕ хиуӕттӕ Багаты Фиала ӕмӕ Засеты Ленӕ. Сӕ мысинӕгтӕ сын иумӕ ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ уын сӕ уӕ размӕ хӕссын. Валя райгуырди Ногиры 1905 азы. Фӕлмӕнзӕрдӕ, рӕхснӕг ирон чызг бирӕ уарзта фӕндырӕй цӕгъдын ӕмӕ кафын. Засеты Ленӕ мын куыд радзырдта, афтӕмӕй Валяимӕ уыдысты ӕмкъласонтӕ. Валя-иу арӕх ӕруади Ленӕтӕм. Ленӕйы хистӕр хомӕ уыди фӕндыр, ӕмӕ Валя та йӕ тӕлӕнтӕ хаста уыцы фӕндырӕй ацӕгъдынӕй. О, фӕлӕ-иу фӕндыры хицау сӕхимӕ куы уыд, уӕд чызджыты хӕстӕгдӕр нӕ уагъта йӕ инструментмӕ. Хӕдзары нӕй, зӕгъгӕ, уӕд та-иу дзы Ленӕ ӕмӕ Валя сӕ мондӕгтӕ суагътой. Ахӕм ӕхсызгондзинад сын хастой фӕндыры зӕлтӕ. Уӕлдайдӕр та Валяйӕн йӕ фӕлмӕн зӕрдӕ-иу дидинӕгау райхӕлд ирон фӕндыры цагъдмӕ. Бирӕ уарзта кафын дӕр ӕмӕ-иу ӕнӕзивӕгӕй урокты фӕстӕ цыдис кафджытӕм Ногиры хъӕуы клубмӕ. Афтӕ рӕсугъд кафыди, ӕмӕ йӕ иу хатт ансамбль «Трудовые резервы» сӕргълӕууӕг Дзеранты Виктор йемӕ акодта Болгаримӕ гастрольты. Скъолайы фӕстӕ Валя бацыдис радиотехникон училищемӕ, хорз кӕй арӕхстис кафынмӕ, уый тыххӕй йӕ райстой профессионалон техникон ахуырады кафджыты сгуыхт ансамбль Теркмӕ. Йӕ алы уӕнгӕй дӕр тынг хорз ӕнкъардта ирон фӕндыры цагъд, зӕгъы Хъайтыхъты Кларӕ. Валяйы хорз ӕмбал. Иумӕ кафыдысты ансамблы. Иу хатт Валя ацыдис Налцыччы паддзахадон ансамбль Кабардинкӕмӕ. Уым кӕсгон къорды разамынд фӕсидтысты курдиатджын фӕсивӕдмӕ ансамблы архайынмӕ. Валяйы куы федтой кафгӕйӕ, уӕд ын бамбарын кодтой, абонӕй фӕстӕмӕ ды уыдзынӕ ансамбль Кабардинкӕйы солисткӕ, зӕгъгӕ. Уый уыдис 1968 азы. Уыцы аз нӕхи паддзахадон ансамбль Алан-мӕ дӕр уыд стыр конкурс. Уыцы конкурсмӕ йӕхи цӕттӕ кодта Валяйы ӕмбал Кларӕ. Кларӕ балӕгъстӕ кодта Валяйӕн цом мемӕ, зӕгъгӕ, ома иунӕгӕй тӕрсын, мӕ ныфс нӕ хӕссын. Валя сразы ӕмӕ афтӕ рауад ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр иннӕ конкурсанттимӕ алӕууыдысты сценӕйыл. Хӕрзконд ӕмӕ хӕрзуынд чызджытӕ Валя ӕмӕ Кларӕ дыууӕйӕ дӕр ӕвзӕрст ӕрцыдысты паддзахадон ансамбль Алан-мӕ. Валя нал ацыд Кӕсӕгмӕ. Афтӕмӕй уыцы аз сси Аланы солисткӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ сахуыр кодта ӕппӕт кӕфтытӕ дӕр, уӕлдай ӕнцонӕй йӕ къухы ӕфтыдысты аджайраг ӕмӕ дагестайнаг кӕфтытӕ. Иу хорз миниуӕг ма уыд ӕрыгон чызгмӕ, уый тынг хӕларӕй цард ансамблы иннӕ архайджытимӕ дӕр. Кафты сусӕгдзинӕдтӕ ансамблы архайджытӕн амыдта уӕд зындгонд кафӕг, дӕсны ӕмӕ курдиатджын хореограф Битарты Зауырбег. Зауырбег ма фӕсивӕдӕн ӕмбарын кодта нӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Гастрольты-иу куы ацыд ансамбль, уӕд, зӕгъынц, уый лӕмбынӕг йӕ цӕст дардта чызджытӕм. Раст цыма йӕхи хъӕбултӕ уыдысты, афтӕ. Ансамбль Алан-ы архайджыты-иу арӕх ӕрбахуыдтой нӕ телеуынынадмӕ. Арӕхдӕр-иу гастрольты уыдысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр-иу фадат фӕци уыцы балцты ӕхсӕн, афтӕ сын сӕ аив кӕфтытӕ фыстой пленкӕмӕ. Иу ахӕм концерты Валяйыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта режиссер Роберт Меркун. Уый иста музыкалон киноныв «Фарн». Да, художник. Сколько фантазий вложено. уыди 1970 азы. Цӕгат Ирыстоны телеуынынады кинооператор Миша Немыцкий мын куыд радзырдта, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг арӕх истой кинонывтӕ Кавказы адӕмыхӕттыты лымӕндзинады тыххӕй, стӕй уыдонӕй алкӕй традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр. Ирон чындзӕхсӕвы рӕсугъддзинад иннӕ адӕмыхӕттыты размӕ тынг аивӕй рахаста Роберт Меркун. Кинонывы архайынмӕ фӕдзырдтой ансамбль «Аланы кафджытӕм». Кӕфтытӕ ӕвӕрӕг уыд зындгонд хореограф, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Уарзиаты Хадзысмел. Валя уыд хӕрзӕрыгон, тынг ӕфсӕрмыгӕнаг ӕмӕ кӕд чындзы роль фыццаг раттынмӕ хъавыдысты ансамблы солисткӕтӕй ӕндӕр кӕмӕндӕр, уӕддӕр кинопробӕты фӕстӕ равзӕрстой Валяйы. Киноныв истой цалдӕр мӕйы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Зынцъары. 1975 азы рацыд телеуынынады экранмӕ. Цас арфӕйаг ныхӕстӕ райстой уыцы азты нӕ телеуынынады кусджытӕ, уый абон зын зӕгъӕн у. Валяимӕ чи кафыд, уый дӕр уыд Аланы сӕйраг солисттӕй иу, хӕрзконд, фисынтыл амад кафаг лӕппу Абайты Махарбег. Зӕгъынц ма, киноныв фарн куы истой, уӕд Валяйы цӕсгомыл ахорӕнтӕй мур дӕр нӕ уыд, ахӕм ӕрдзон рӕсугъддзинады хицау уыд уый. Ансамблы чызджытӕ уыдысты иу иннӕйы хӕрзконддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Арӕх-иу сыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой усгуртӕ. Афтӕ рауад, ӕмӕ Валяйы зӕрдӕ балхӕдта йӕ лӕгдзинад ӕмӕ сӕрӕндзинадӕй каскадер ӕмӕ актер Дзгойты Батыр. Уыцы азты Батыр куыста зындгонд бӕхты театр «Горская легенда-йы». Театры аивадон разамонӕг уыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, зындгонд дрессировкӕгӕнӕг Нугзарты Тамерлан. Йӕхӕдӕг зӕгъынц, мӕхъӕлон уыд. Фӕлӕ куыд ирон хӕрӕфырт, афтӕ ирон лӕппутӕм йӕ цӕст дардта ӕмӕ Батыры куы федта, уӕд ӕй ӕнӕдызӕрдыгӕй райста йӕ театрмӕ. Гастрольты цыдысты арӕхдӕр фӕсарӕнтӕм Америкӕ, Канадӕ, Аргентинӕ, Япони. Ӕдӕппӕт уыдысты 25 бӕстӕйы. Кӕд Тамерлан Нугзарты йӕ цардӕй ӕрӕджы ахицӕн, уӕддӕр абоны онг дӕр йӕ бӕхты театр «Горская легенда» кусы ӕмӕ адӕмӕн ӕхсызгондзинад хӕссы. Батыр-иу арӕх гастрольтӕм цӕугӕйӕ йӕ бинонты дӕр йемӕ акодта. Уымӕ гӕсгӕ уыцы азты Валя ансамбль «Алан-ӕй» ацыд ӕмӕ-иу гастрольты театры йӕ цардӕмбал Батыримӕ архайдта. Хъыгагӕн, 11 азы размӕ Валя йӕ цардӕй ахицӕн. Нӕ йын баззад бирӕ ӕрмӕг йе сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕй, фӕлӕ киноныв Фарны цы аив сурӕт сарӕзта, ирон чындзы сыгъдӕг ӕмӕ цӕхӕртӕкалгӕ фӕлгонц, уый та хаст ӕрцыд ирон аивады хӕзнадонмӕ. Так когда-то, едва уловимым жестом, взглядом признавались в любви деды и бабушки, танцуя хонгу.